Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar Borsali Teron arong along lapen Chokihola English LP School ahem adung mate Vophong Teron arong abarim Nilip MAC Semson Tisso ahem athekup along Paipai achiklo niphai 13 ajo porphai 12 ra minute 30 apor malom monit atum mek jang-et pen mek but apor ahut menmen ingnam anat pen ijon a-ingnar rong lut choksi ningve isivet si rong ni pen kulat humni phangno tekang abirta nelitum apherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Kulat arlo ahormu do-an kecho kahijik lapen kepanhokpon dopiklo pusi kulat ahemphu Vophong Teron arong amekar Jacob Tisso ahin pen nangthan nangpachinidun. Lapen halapu Borsali Teron arong amekar Bimol Taro akulat ta nahokdun pusi nangpachinidun. Lapen puthot Paipai achiklo niphai 15 aningve ta Siam arong edon ahem arpong phangno tekang. Lapuson ajovang sita lason along along ingnam a-ingnar hem lapen kulat kapahingno tekang dopik arlo. Bonta North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Bogijan Forest Account Beat Forest atum adim aklong palidamdelang. Adap tongsekot pen Bogijan Forest Account Beat Ranger aphan panongsi office along lo pidam. Bonta chetongdam longle. La-an katebok ta Forest Department atum birta che-endam abang ave. Nanglitum arong along ingnar vangplut pu. Kopipi tong kephangno kangne labangso thak nangthan tha. Oh. Toke ajo baji 1 exact alomsi ingnam angnar vanglo. Tovar suding vanglo, lasi dak jo la tovar chikok lo, pusi hem hotel lipchoklo. Hem pini thangholo, pen hotel ahormu isi hini thangho kanglo chulo. Lasi forest atum aphan than nangji. Ta phone korilo. Ta neli phone ta nang respond pedet lapen inut banghini atum ajirpo atum ta phone korilo, alangtum phone ta respond pe. Amatsi nelitum rong si atum thur amatsi plung hurhurlo. Plung plung juilo hidi an. Lasi pardun ron asonsi vanglo ningve hini thom. Hidi pen vangpo, tovar suding vangpo, la hem sok puru pini si mon-e. Lasi forest atum, alangtum ili phone kori ahut abangke nangchingkidun asonte rong asor sabak cheserai bak kejok van asai di pu neli matha, lasi neli ahin pen chiningri lahelo. Alangtum aphan phone call lo pute jirlo sita nangdeng asonte mesenji, ba alangtum ta nangchelangdun kom asonte mesenji, chiningri le. Dap lam ta vangve. To dap pen vangve le. Pen ke neli kechingdun te ke hem hemphu atum to dap dap lang application pen neli chopi-emlo pu sitame alangtum nanglangji aphan ta vang theklong langji nang ta.